Кебеетыкыла Мария Николай Политинская дарса хасрин кыл көмүз жекергеттер экиниге 400 тумгар кийделер. Кинилери ондан эле күбүлөрдери нагам састак көктөр жону сахар бу жон декадатын жерчитнен чистетлер туяра кокорева салкыр. Чистен трехнигер үгөс курдук сеттуон сеттуон бес агуон агуон бес ытык састырын толбут үбүрүй дахтар этни тенге тыл бетренлере үрөк өтө мухнулар. Бетрен себетин берседателе улус край вертер музейн директоры Игорь Павлов сыл устата этене сарбут жон декадатын кемигер ытылыбыт үлө хамнас тухунан отчоттаата. Декады хенен ата үлөлөр бараллар, бараллар Арас, Тимуровска үлөлөр диага көмө бүдүн орготун болгомто. Оскололарга класс жаастара, Балыга көрдөрү эң курдугулелер бараллар эпти. Онату бүгүннерге кейиндерге өсө болгомто күйүрөм берер күндөрү болаллар. Султан Сылай улуу кыйыга сүнкен кылаттарын келер себет тыл бетирендере беги кеккебетиттен тууран эхеллер. Кыйы сеттуун сылтынылы серике менен оголору ден арыңага солту берилер болла. Пенсионердери ондугу үлү ветерандын улак көрөн кемиттен кемигер көрсүхөн шүбелехам алаа жаллар болу олушушой болот. Жүрү терехеңе улус нехилек ытыктанар ыгылын Мария Тихоновна Николай Иванович Полятинскайдыры саха сирин кыыл көмүс жекиргеттери деңкениге 400 тумгар кийбиттеринен ититик истиңдик агардалаэтилер. Жыйга сытар хана дулуханык быкпат кыржагастар маннык терехендерге үөлөнактырын астыны дуухуя көрсөлөр. Биги биле куруутун жыйага эген олор арбаламыт үлеп коломут онно манан ахасыр дебаппыт ону маны мин бээм кете асаныбин ону куруутун маннык сиңдерге Блюдахтар чистен киетер букурдук ити чедех остол тула кепсетен и пседен Сергей Канцеры көрөн өссө бир умнулбат түгени сүрөхтөргө сөңөртүлөр. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебеи.